I trust in God, wherever I may be, upon the land or on a stormy sea. Come what may be, from day to day. Oh yes, Heavenly Father, watches over me. Ku navela ka mina a ku ri ku hlaya kavanyisa ka 21 eka buku ya Yohana kusukela ekusunguleni ni kondza ni ya ku yi chapu. Kambe leswi nkarhi wu nga riki wa mina ndzi to swi havahava. Hi ku vona ka mina mongo wa kavanyisa la loku ka Yohana eka 21 i matimba ya mintolovelo, the power of habits. Loko vadyondzisiwa se va bolele hi mbewu, va biwe hi misava, murhangeri wa vona va tiva a dlayiwile, va vonile na sirha rakwe, se va sele va lo goo, onge i vanhu lava nga feriwa hi n'anga. U ri Petro exikarhi ka vona, mheniya eku phaseni ka tihlampfi. Lavan'wana va hlamula va ku, hi famba na wena. A va ringeta ku tlhelela ekusunguleni. Ekusunguleni le ka mintolovelo ya vona leyo sungula, ntolovelo wa vona wa ku phasa tihlampfi. Hi marito man'wanyana, they were trying to turn back the hands of time. Va ya eka ndhawu leyi va nga tolovela yona, va ya endla leswi a va endla swona khale, va tlhelela kwala Yesu a nga va kuma kona ro sungula loko va hlangana na yena. A va lava familiar ground, a va lava comfort zone. Kumbexana loko va languta malembe lawa ya nharhu lawa ngi a ya hundzile va ri karhi va rhendzeleka na Yesu, a va ya vitana malembe lawa ya nga luzeka, kumbe a va hlevetela va ku 3 wasted years. Eka ndzimana leyi hi vona ntlhanu wa mintolovelo, kumbe ntsevu wa mintolovelo rather. Ntolovelo wo sungula i ntolovelo wa ku phasa tihlampfi. Munhu un'wana na un'wanyana i na wona ntolovelo wo fana na lowu. A nga va a nga phasi tihlampfi, kambe a endla swin'wanyana swo fana na swona leswi a tshamaka a karhi a tlhelela eka swona nkarhi hinkwawo. Ntolovelo wa vumbirhi i ntolovelo wa phaselo rin'we ra tihlampfi. Vayisa lava a va nga tivi ndlela yin'wanyana ya ku phasa tihlampfi ehandle ka yaliya ya ku famba ni minkukuto va ya kukuta hi yona. Ntolovelo wa vona a wu ri wolowo. Wa vunharhu ntolovelo hileswaku a va ngo phasa tihlampfi hi minkukuto ntsena, kambe a va phasa tihlampfi endhawini yin'we. I ntolovelo wa vunharhu walowo. Endhawini yin'we, etiveni rin'we, hi tlhelo rin'we ra tiva ra kona. A va ya kwalaho loko va twanana na Petro leswaku va tlhelela etihlampfini. Ntolovelo wa vumune wu hambanile nyana, hikuva wona a wu yelani na tihlampfi, kambe i ntolovelo wo tata rito ra ku rhandza emilon'wini. Ri vuriwa hi ku olova, ri tirhisiwa ku miyeta vanhu, ri vuriwa ri nga humi embilwini. U ri Yesu eka Petro, Simon n'wana Yohana, xana wa ni rhandza ke? Kutani Simon u n'wi hlamula hi ntolovelo hi ku hatlisa futhi a ku, ina na ku rhandza. Yesu a n'wi vutisa ra vumbirhi, a n'wi vutisa ra vunharhu. Hi marito man'wanyana Yesu a ku eka yena, u nga ndzi hlamuli hi ntolovelo. Hlamula xivutiso lexi u tlhela u nyika, u seketela nhlamulo ya wena. Hlamula xivutiso lexi ivi ku va na mintirho leyi heleketaka nhlamulo ya wena. Ntolovelo wa vuntlhanu i ntolovelo wa mphikizano. Hi vona mphikizano nyana exikarhi ka vadyondzisiwa vambirhi, Simon Petro na mudyondzisiwa loyi wa ku rhandziwa hi Yesu. U ri loko Yesu a te ka Simoni Petro, Ndzi landze, Petro a n'wi landza, a teka magoza 245 a ri karhi a landza Yesu. Kutani a hundzuluka a languta endzhaku, a vona mudyondzisiwa lowo rhandziwa hi Yesu a yimile. A ku, He Hosi, leswi u ngo vitana mina ntsena, luya u n'wi siyela yini? A kombisa mphikizano exikarhi ka yena na Yohana. Yesu u n'wi hlamula hi marito yo vava a ku, Loko ndzi swi lava, luya a nga ha hanya ku kondza ku hela misava, nakona a ku na lexi u nga xi endlaka hi swona. Tiva ta wena, landza mina wena. Ntolovelo wo hetelela i ntolovelo wa ku tiputa, hikuva ndlela yin'wanyana ya ku twisisa leswi swi endliwaka hi Simoni Petro n'wana Yona i ku ve ni a tiputa ni ku titwela vusiwana, matshan'wini yo khensa nkateko wa ku landza Yesu, u tivutisa leswaku why me Lord? Why me? Na mo gare ga batho ba bantši so, le dio nyaka nna fela Morena? Wa tiputa ni ku titwela vusiwana. Manuku lava va tivaka biology va hambanisa eka leswi swi vitaniwaka voluntary action na involuntary action. Hi marito man'wanyana, voluntary action hi leswi hi swi endlaka hi vomu, hi ku hlawula ka hina ni ku rhandza ka hina. Involuntary action hi leswi hi swi endlaka hi nga titwi, hi swi rhandza hi nga swi rhandzi. Ku fana na loko i tshamile wo na swipfuketani wo khomiwa hi ntsikwana, wo na swipfuketani wo hentshemula, a wu swi koti ku tihentshemurisa kumbe ku tikhomisa hi ntsikwani hi we n'winyi. Kambe loko hi vulavula hi mintolovelo, hi vulavula hi swilo leswi hi nga ha riki ni matimba ya ku swi control-a hina. Swi nga ha va swi wela eka involuntary action. Mukhuva walowo va khale a va nga tiyisanga loko va ku ku tshikiwa xa le vokweni xa le mbilwini a xi tshikiwi, hikuva a hi mbilu yi ri yoxe leyi nga na mintolovelo, na voko na rona ri na yona mintolovelo, tihlo na rona ri na ya rona mintolovelo, nenge wu na mintolovelo ya woho, mbilu na yona yi na mintolovelo. Ku na mintolovelo ya miehleketo, ku na mintolovelo ya moya. Sweswiwa hi nga exikarhi ka lockdown etikweni ra ka hina. Mhaka yin'wanyana leyi tikelaka vanhu i ku kavanyetiwa ka mintolovelo na ti-routine ta vona. Lavaya vo famba va ku va jima a va ha swi koti. Lavaya vo nghena muti na muti va hangalasa timhaka a va ha swi koti. Lavaya vo rhandza ku vukarha va byeriwile leswaku social distancing a ya ha swi pfumeleli. Lavaya vo rhandza ti-high five na ti-handshakes na vona va fanele ku hlayisa mavoko ya vona eswikhwameni swa vona. A swi olovi eku tshika mintolovelo leyi vanhu va nga nghena eka yona ku ri khale. Lava nga tolovela ku phuza va twa ku vava hikuva tindhawu hinkwato leti xavisaka madleke ti pfariwile. Eka tindhawu tin'wanyana hi va vona va faya mavhengele va nghena va yiva madleke. Hi hanya eka nkarhi lowu mintolovelo ya hina yi nga kavanyetiwa kumbe yi nga interruptiwa. Hi nkarhi lowu a hi fanele ku kombela Hosi leyi nga pfuka leswaku yi dyondzisa mavoko ya hina emintolovelo leyintshwa. Loko ku ri hi ku emavoko ya hina ya tolovele ku konga xibakele, Hosi a yi hi dyondzise leswaku ya hundzuka mavoko lawa ya nga kongiki xibakele. Loko ku ri hi ku emavoko ya hina ya tolovele eku komba van'wanyana hi tintiho, Hosi dyondzisa mavoko ya hina ku endla swo hambana na sweswo, ya va ya rirhandzu, ya va ya ku amukela, ya va ya ku phamela, ya va ya ku nyika. Matihlo ya hina na wona hi nkarhi lowu onge ya ngo nyikiwa mintolovelo lowuntshwa, ku languta laha ya nga tolovelangiki eku languta kona, Tlhelo leri Xikwembu xi nga yima hi le ka rona, ya languta kona. Timbilu ta hina na tona ti fanele ku nyikiwa mitolovelo leyintshwa. Hakanyingi timbilu ta hina i ti-dead box leti eka tona hi chelaka magume ni malakatsa ni mavivi hinkwawo ya misava, hi cheletela kona. U ri mutsari wa buku ya Swivuriso, "Above all, guard your heart, for everything you do flows from it." Mawaku lava hi nkarhi lowu va nga ta pfumelela timbilu ta vona eku dyondza mintolovelo leyintshwa. Swi tano ni miehleketo ya hina. I Yesu ntsena la nga hi pfunaka leswaku yi huma eka mintolovelo ya ku ehleketa leswo biha, ya ku tisola, ya ku hluleka. Tanihi loko mutsari wa papila ra Vafilipi a vurile a ku, "Whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about those things." Mawaku lava miehleketo ya vona yi nga ta dyondza ntolovelo wo anakanya hi leswinene, hi leswo tenga, hi leswo saseka, hi leswo rhandzeka. Amen.